Is mise Frank Ó Tormaigh, Oifigeach Oideachais Digiteach le COGG. Ar fheabhas ar fad. Agus Frank, bhí tusa ag an Bleaist Eolaíochta cheana, nach raibh? Ann mar mhúinteoir faoi dhó le rang a 4 agus rang a 5 in san RDS agus bhí sé mar cheann de na rudaí is fearr a rinne mé le mo rang riamh. Bhain an páistí an méid sin taitneamh as, bhí sé go hiontach. Cén fáth a deireann tú é sin? Is dócha, nuair a thosaigh mise amach ag múineadh, bhíos i gcónaí ag úsáid téacsleabhar chun ceachtanna eolaíochta a mhúineadh agus bhí sé deacair saghas sprioc a thabhairt dos na pháistí. Ach nuair a bhí fhios ag na páistí go rabhadar chun dul ag obair ar turgnamh agus go rabhadar chun rud éigin a chur le chéile, taighde a dhéanamh agus é a chur ar saghas cur i láthair a dhéanamh do mholtóirí ansan, spreag sé na páistí chun níos mó fiosrúcháin agus chun níos mó cumarsáid a bheith acu agus chun níos mó taighde. Agus an bhfaca tú aon feabhas ar scileanna a bhí ag páistí i do rangsa? Á, cinnte, cinnte. Tháinig feabhas ollmhór ar scileanna taighde ar an gcéad dul síos. Bhí na páistí ag déanamh taighde san leabhar a bhí againn ar scoil, bhíodar ag déanamh taighde ar an t-idirlíon sa bhaile agus bhíodar ag déanamh a lán fiosrúchán chomh maith, a lán anailís chomh maith ar an t-eolas a bhí bailithe acu. Ach an feabhas is mó ná tháinig feabhas ollmhór ar na scileanna cumarsáide atá ag na páistí agus scileanna comhoibriú lena chéile mar bhí an méid sin caint agus siar is aniar agus díospóireacht lena chéile agus ansin nuair a bhí cleachtadh a dhéanamh don cur i láthair dos na mholtóirí so bhí scileanna teangan feabhsaithe go mór freisin. Ar fheabhas, Frank, agus dar leat an bhfuil aon buntáistí traschurricular leis an ESB Bleaist Eolaíochta? Á cinnte, tá a lán buntáistí traschurricular ag baint leis an Bleaist Eolaíochta mar ní hamháin gur féidir leat an eolaíocht a shnaidhmiú go héasca leis an stair agus an tíreolas agus ábhar eile sa curriculum chomh maith, is féidir leat é a shnaidhmiú isteach leis an Ghaelainn chomh maith. Bíonn a lán scríbhneoireacht ar siúl nuair atá siad ag ullmhú don Bleaist Eolaíochta, bíonn a lán caint ar siúl dar ndóigh agus a lán scileanna ealaíne freisin mar bíonn orthu póstaeirí a chruthú chun an cur i láthair a dhéanamh dos na mholtóirí. Agus Frank, an mbeadh aon moladh agat do mhúinteoirí a bhfuil ag smaoineamh faoi an ESB Bleaist Eolaíochta ach b'fhéidir go bhfuil siad beagáinín imníoch faoin rud go léir? An t-aon moladh a bheadh agam dóibh ná gan a bheith imníoch faoi mar an rud iontach faoi seo nuair atá fhios ag na páistí go bhfuil siad ag déanamh rud éigin chun cur i láthair a dhéanamh do mholtóirí, bíonn siad chomh spreagtha agus bíonn an méid sin suim acu sa rud gur déanann na páistí an formhór den obair duit. Caithfidh tú bheith go maith ó thaobh eagrúcháin de agus a bheith ag cabhrú leis na páistí ach má thugann tú beagáinín treoir dos na páistí ar dtús, téann na páistí amach agus déanann siad an fiosrúchán iad féin, déanann siad an taighde agus tagann siad ar ais le torthaí den chéad scoth agus bíonn siad tá cúpla grúpa dul amach ansan ag déanamh taighde ar rudaí éagsúla, tagann siad ar ais agus bíonn siad ábalta cur i láthair a dhéanamh don tseomra ranga agus toisc go mbíonn na páistí chomh spreagtha san níl gá do mhúinteoir, b'fhéidir na múinteoir nach bhfuil ró-mhuiníneach ó thaobh múineadh na heolaíochta de, ní gá go mbeifeá muiníneach mar déanann na páistí an fiosrúchán ar fad. Foirfe. Agus an raibh sé deacair oraibh mar rang teacht ar cheist? Uaireanta bhí, uaireanta bíonn ort saghas roinnt moltaí a thabhairt dóibh agus sin an obair is deacra is dócha, má teacht suas le ceist ach ar líne anois tá an méid sin saghas ceisteanna eolaíochta agus rudaí atá ag tarlúint ins an domhan faoi láthair, ceisteanna faoi athchúrsáil, ceisteanna faoi an teocht, trácht ag éirí níos troime timpeall ar lár na cathrach agus rudaí mar sin, conas an domhan a dhéanamh níos sábháilte. Foirfe, Frank, go raibh míle maith agat.